Yuyari. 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 Kawsaypika punllantami yuyarina kanchik. Diospaj shimita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Bibliamanta shuj parlota parlasha. Kay parloka shuj achkata charik musuj Jesuspajman shamushkami. Jesuska kawsaypika ishki ñanmi tiyan nishkami. Shujka wiñay kawsayman apaj kichki ñanmi. Kay shujka chinkarinaman apaj hatun ñanmi. Hatun ñantami hasin tukuykuna katinkuna. Chay ñanta katishpaka tukuri juicio punllapika uku pachaman rinatami chaskinkakuna. Achka llaquillami kanki kuyashka amigo Jesusta mana crishpaka chinkarinamanmi rinki. Achka llaquillami kanki kuyashka amigo Jesusta mana crishpaka chinkarinamanmi rinki. Kawsakushpara yuyarinki kanpak kawsayta payman kuyri. Hawa pachaman pushakpi wiñay wiñayta kushikushun. Kawsakushpara yuyarinki kanpak kawsayta payman kuyri. Hawa pachaman pushakpi wiñay wiñayta kushikushun. Mana kishpichinkachu wañuymantaka Jesusllami kishpichikka pi shuktak mana tiyanchu. Pi mana kishpichinkachu wañuymantaka Jesusllami kishpichikka pi shuktak mana tiyanchu. Kawsakushpara yuyarinki kanpak kawsayta payman kuyri. Hawa pachaman pushakpi wiñay wiñayta kushikushun. Kawsakushpara yuyarinki kanpak kawsayta payman kuyri. Hawa pachaman pushakpi wiñay wiñayta kushikushun. Shamupashun imanalla, Yaya Dios bendeciachun. Pagui kay tiempota chikanchishkamanta, Yaya Diospaj shimita rikushpa yachashpa katingapaj. Kay uyaripika, Bibliamanta shuk parlota parlasha. Kay parloka, shuk achkata charik musu, Jesuspajman shamushkami. Kaytaka rikunchikmi San Mateo capítulo 19, verso 16 manta urimun parlashkata. Wakin versokunata rizashun. Shuk musumi Jesuspajman shamushpaka, alli yachachik, wiñay kawsayta charingapajka, imalla allitatak rurana kani, nishpa tapurka. Shina tapukpimi Jesuska, ima nishpatak ñukataka alli ninki? Shukllami allika tiyan, chayka Tayta Diosmi. Kan wiñay kawsayta charisha nishpaka, Dios mandashkakunata ruranki, nirka. Chashna nikpi chay musuka, shinashpaka mayjan mandashkakunatatak rurana kani nikpimi, Jesuska kashna nirka. Ama wañuchinki, ama waynayanki, ama shuwanki, ama llullanki, Cambaj yaya mamata c'uyangui. Shujtajcunatapish can kikinta c'uyarik shinallataj c'uyangui nircami. Chashna nijpi chay musuca, kay can mandashcacunataca huahuamanta pachamari tucuita rurashcani. Ima shujtajtachari ashtahuan ruranaraj cani nircami. Shina nijpi Jesusca, Diospi alli ricurisha nishpaca, tucui can charishcacunata jatushpa, imata mana charik huajchacunaman cugri. Chashna rurashpaca, jahua pachapica achcatami charingui. Ñucata catilla nircami. Shina nijta uyashpaca chay musuca, achcata charik cashcamanta, llaquijlla tucushpa rircallami. Apunchij Jesucristoca yachachinaman, huillanaman, ungushcacunata allichinamanmi llujshij carca, paipaj 12 yachacujcunandij. Chay runaca, samaysapa Jesuspajman cuchuyashpami, huiñai causaita charingapajca, imatatik rurasha nirca. Diospaj llajtapi mana huañushpa causanataca mana nicurcachu. Ashtahuanpish, caillapitik jahua pachapi shina mana huañunatami munarca nicurca. Cancunapish maijancunaca chayllatatajmi tapuricunguichij. Imatataj nisha nini? Tucuicunami shuj ñan cruzarinapi cashcanchij. Chaipica maijan ñanta catinata, maijan chacata rinatami yuyarina tucunchij. Shinallataj maijan ñanta, maijan chacata mana chimbanatami yuyarina canchij. Cancunapish mayorasca chay shinallatajmi tucushcanguichij, mana cashpaca cai ratollataj. Ñancuna tupanacunmanmi chayamushcanguichij. Chay shina cashpaca maijan ñanta japinata yuyarichij. Jesusca cai causaipica ishqui ñanmi tiyan nishcami. Shujca huiñai causaiman apaj quichqui ñanmi. Caishujca chingarinaman apaj jatun ñanmi. Jatun ñantami jazin tucuicuna catincuna. Chai ñanta catishpaca tucurij juicio punllapica ucu pachaman rinatami chasquingacuna. Caita manchashpachari causacunguichij, puricunguichij. Shinapish ashtahuanca shungupi chushujlla cashpami ashtahuan jatun llaquica canga. Ima alli cashcata mana yachana, imapaj causacushcata mana yachana, chaimi ashtahuan jatun llaquica. Huaquin jipa huiñicunaca pihuantaj cazarasha yuyacunguichijchari. Imalaya huarmita, imalaya jaritachari munangui. Tucui chaicunaca cayapajmi, jipa punllacunapajmi, agllai tucunguimi, shuyai tucunguimi. Jesuspajman shamuj runaca chairajmi carca, huiñacurajmi carca. Cancuna shinallataj ima tucunata, causai ima cashcata, imapaj causacushcatapish yachasha nircami. Paica pushanatapish yacharcami. Achcata charij cashpapish mashna valishcata mana tapurcachu. Ashtahuanpish imatataj minishtini nircami. Achca cutin kikinpish ñucapish ima cashcata mana yachashpapish munanchijmi. Bibliapimi pai imata mashcacushcataca huillan. Huambraraj cashpa, jatun charij cashpapish pai manarij charishcatami mashcacurca. Cancuna shinallataj ima cashcata mana yachashpapish illashcatami yuyacunguichij. Mana tucui pajta cabal cashcatami yuyanguichij kikincunapaj causaipi. Mana cushi canchijchu ñucanchij yachashcahuan charishcacunahuan. Chaica mana cushicuita cunchu, mana samachinchu ñucanchij shunguta. Chaimi chushujlla cashcata yuyashpa llaquijlla canguichij. Crijcunachari canguichij, mana crijchari canguichij. Iglesiaman ricunguichijchari, mana cashpaca manachari maiman puricunguichij. Chashna cajpipish cancunapaj shungupica manaraj charishcatami yuyachicun, illashcatami yuyachicun. Imachari, chaitami munacunguichij. Chai achcata charij musuca huiñai causaitami mashcacurca. Tiyanallataca, puricunallataca mana, causanatatajmi munarca. Cambaj rijsishcacunaca imatataj mashcan? Mashcacuncunami. Cancunapish mashcacunguichijmi. Carrota, huasita, allpata charinguichari. Alli escuelapi caticunguichari. Universidadpi yachacunguichari. Shuj profesional chari cangui. Pihuan cazaranata charinguichari. Shina cashpapish, cambaj ucu shungupica imaca tiyanrajmi, imashij yuyacunguichijmi, tapuricunguichijmi. Chai musuca imapaj causanatami mashcarca, imapajtaj causacuni yuyashpa. Canpish juyashca uyaj, imapajtaj causacungui? Uyajcuna, cancunapish sapallachari canguichij, manachari pi yuyarin. Mai pandapichari causacungui, musparicunguichari, imachari chashnan, imashinataj allichinguiari, imashinataj chaimantaca llujshinguiari. Cunanca, allitaj cai tiempota chicanchishpa uyacunguichij. Caipitajca, cunanca Jesusmantami yachagringuichij. Paimi kikinta ñucata alli ñanta pushanga. Chushujlla canguica, llaquilla canguica, manchailla canguica. Chai llaquicunataca tragopish, ima viciocunapish, maipi cushicugrishcapish manataj anchuchinca, manataj alliyachinca. Ashtahuanpish jatun llaquicunamanmi apan pushan. Chai musuca imapaj causanatami mashcarca, imapajtaj causacuni yuyashpa. Canpish juyashca uyaj, imapajtaj causacungui? Huaquincunaca sapallachari canguichij, maipantapichari causacunguichij. Musparicunguichijchari tucui cai punllacunapi imalla tucujujta ricushpa uyashpaca. Cai mundopish llaquimanta llujshichij yuyaytami mashcan. Medios de comunicacionpish, redes sociales nishcacunapipish ayudashunmi nincunatikmari. Imatapish mana rurancunachu, imatapish mana pudincunachu paicunallataj. Yangallami chaiman rishcangui, yangallami chaipi shunguta churashcanguichij. Jesuspajmanmi shamuna canchij. Jesusca cai allpaman shamushpa causarcatajmi. Achca milagrotami rurarca. Mana chaipajllachu shamurca. Huajchacunata ayudarca. Ungushcacunata jambirca. Mana ricujcunata alliyachirca. Huañushcacunatapish causachircami. Chaipajllaca mana shamurcachu. Cruzpi chacatarinami carca. Cruzpimi ñucanchijpaj randi huañurca. Achcacunami cai iglesia tradicionalpi canguichij. Shujcunaca crijcuna, shujcunaca ima imatapish mana cringuichijchu. Shinapish cruztaca ricushcanguichijmi. Chacatashcataca ricushcanguichijmi. Jesusmari cancunamanta chashna chacatashca huañurca. Ñucanchij juchatami pai aparirca. Bibliapimi tucuicuna juchayujmi canguichij nicun, Romanos 3:23pi. Juchallinaca imataj? Juchallinaca Dios mandashcata faquinami, chunga mandashcacunata faquina. Bibliaca shujllata faquishpapish tucuillatatajmi faquin ninmi. Ñucapish faquishcanillatajmi. Ñucapish mana pajtachinichu, mana cazushcanichu chai mandashcacunata. Juchayujmi cani. Bibliapica juchaca huañuillatami cun ninmi. Huiñaita huañunata. Chaica ucu pachaman rinamari. Chaimi ñucapajpish carca. Shinapish canca ninguichari, juchallishcani, Dios mandashcata faquishcani, imatataj rurasha? Bibliaca Diosman cutiri nicunmi. Apunchij Jesús punta cutin huillashpapish cutiri nishcami. Chaica imashi? Chaica tigrarina, mushujyarinamari. Muyurishpa caishuj ladoman rinami, juchata saquinami. Jesusmari crishpa ñuca cruzman shamujpica tucui juchacunatami fichasha. Juchasapa shinataca mana ricushachu, cambaj ñaupa causaica tucui fichashcami saquiringa nishca. Cambaj juchataca mana yuyachingachu, Diospish ña mana yuyaringachu. Chaica jatunta cushicunamari, nachu? Chaitamari Bibliaca huillacun parlacun. Juyashca uyaj, Diosca cambaj juchacunataca manataj yuyarishachu ninmi. Achcata charij musuca allita cutichishcahuantajmi rimarca. Huiñai causaita charinapajca imatataj rurana cani nishpaca. Ñucanchij llaquicunata, munaicunata, urmashcata intindingapajmi rirca juchuyarca. Apunchij Jesusca cruzpimi huañurca. Shinapish Bibliaca causarirca ninmi. Causarircamari. Cunanca paimi juchata, ucu pachata, huañuita mishan. Chai musuca Jesuspajmanca callpashpa chaicushcami shamurca. Maijan cancunapish Jesuspajman cunan callpashpaca, cuchuyashpaca, pai cusha nishca mushuj causaita japinguichijmari. Chai musuca huiñacurcarajmari, allimari chayarca. Bibliaca yuyajyashpaca shungu sinchiyanmi ninmi, chahuanmi tucun. Shinallataj chairaj cashpa, canta ruraj Diosta yuyari ninpishmi. Mandaj Diosta sirvijcunaca taucacunami chairaj cashpa Diosta catishcacuna. José Egiptopi punta misionero tucungapajca chairajmi carca, jipa huiñairajmi carca. Moisestapish Bibliapica alli sirvijmi carca ninmi. Paipish chairaj cashpami Egiptopi mandanataca mana munashpa saquirca. Tucui llajtacunata manchachij, chai llajtata mandanaca paipajmi chicanchishca carca. Ashtahuanpish Dios agllashca pueblohuan canatami agllarca. Davidpish chairaj huambra cashpami paipaj quiquin maquihuan shuj osotapish leontapish huañuchirca. Goliattaca shuj rumihuan shitashpallami huañuchirca. Paica ovejacunata michijmi carca. Jipataca shuj jatun mandaj canamanmi tigrarca. Ester huarmipish shuj jipa huiñaillami carca. Shinapish sinchi sinchitapish shungumanta crishpapishmi jatun llaquimanta paipaj pueblota quishpichingapaj paypaj kawsayta kurka. Kunan Jesuspajman shamuy, kunantaj ama kayapaj minchapaj sakichu. Iglesiaman domingokuna purinimi ninkichari, mana chayta nikunichu. Tukuy iglesiakunapi purinkichari, chayman purishkallaka mana Dioswan tupachinchu. Kanpaj huchakunatapish manaraj perdonashkachu. Jesuska shuk tantariman, shuk organizacionman, shuk iglesiaman purinallapish imata mana allichinchu nishkami. Cristollami allichin, chaypajmi cruzpi wañurka, kawsarirkapishmi. Kunanka jahua pacha Yaya Diospaj alli lado makipimi tiyakun. Shinallataj ñallami hatun mandaj shina tigramunka. Achkata charik musuka imatataj rurasha nirkami. Wiñay kawsayta mashkakushpami imatataj rurasha nirka. Chaytaka imata rurashpa hapina kashkata yuyashpami pandarirka. Wiñay kawsaytaka chashnaka mana hapipakchu. Diosllamari kun, juyashpalla, krikllapimi kun. Mana juyaypaj kajpipish, mana ima allita rurashkamanta juyanchu. Mana juyaypajkuna kajpipish, juyashpallami kun. Mana randinachu, mana mayjan kabinchikchu, mana mayjan paktashunchu imata rurashpapish. Diosmi kankunata juyan, kunanmi perdonasha nikun. Apunchik Jesuska mana inkitarkachu, ashtawanpish shayari, alli yuyari nirkami. Ñukata katinaka sinchimi kanka nirkami. Kan imalla charishkatami tukuy sakina kanki. Mana nirkachu llakikuna tukurinkami, sumakta alajatami kawsanki mana nirkachu. Diospi alli rikurisha nishpaka tukuy kan charishkakunata hatushpa imata mana charik wakchakunaman kugri. Chashna rurashpaka jahua pachapika achkatami charinki, ñukata katilla nirkami. Dioska juyanmari, Cristopish juyanmi. Chaymi mashna watakuna ñawpaman cruzpi wañukushpapish kankunapimari yuyakurka. Kan wacharinata yacharkami, kan imalaya kawsanata rikushpapish Rosa, José, María, Pedro imata rurashka kachunpish juyanimi nishkami. Chaymantami chakatachun sakirka. Chaytaka rurarkami paypaj kikin munaywan ñukanchikta juyashkallamanta. Payka yurakllakunata, alli llaktapi kawsakkunallata, charikkunallata, alli yachakkunallata mana juyanchu. Payman rikchakta payllatik rurashka kakpimi juyan. Diospajka wawallatikmari kankichik. Diospaj ñawpakpika tukuykuna chaylallatakmi kanchik. Yurak kashpa, yana kashpa, runa kashpa, mishu kashpapish. Chayllatakmi kanchik. Cruzman kuchuyashpaka igualmi tukuykuna kanchik. Mayjan ayllu llaktakunamanta kashpapish. Kunanka Jesustakmi rikushpa kantaka kuyanimari, kuyanimari nikun. Cristo kanpi kawsachun kanpaj shunkuta paskankimanchu? Imapish achka akllaykuna tiyakpika mayjantapish hawalla mana akllanata yachanchikchu. Shinapish kunanka kaypika akllanatakmi kanki. Cristota mana chaskishpa rishpaka pakta kutinka mana kaypi shina payta uyankiman. Bibliapika kunanmi chaskina punlla, kunanmi kishpirina punlla ninmi. Shinashpaka imatatak rurasha ninkichari? Kanpaj huchakunatami sakina kanki. Shinapish kanllaka mana pudinkichu. Kanllatakka kanpaj kawsaytaka manatak mushuyachi tukunkichu. Kallarishpapish urmankillami, pantarinkillami. Diosmari ayudanka. Chaymantami payman kutirina alli. Wiñay kawsayta convidakushkataka hapina mana hapinatami yuyarina kanki. Pakta, chayrik musushina pantarinkiman. Mana chaskishpa, llakilla ñawi tigrarkallami. Paypak imalla charishkakunata juyashkamanta. Jesusta mana chaskikkunaka pipish mana kushi sakirinchu. Diosman huchuyankapajka allichirinami kanchik. Bibliaka kanpak Diosta tupankapak allichiri ninmi. Allichirishkachu kanki? Shuklla yuyaychu kanki? Jesuska juyanmi. Paymi kanmanta wañurka, kawsarirka, tigramugrinmi, payman kutiri, kanpak shunkuta paypi churay. Kunantakmi kankunapak kawsay mushuyaypakta rurachun nigrini. Bibliaka mayjanlla payta krishpa chaskikkunataka Dioska paypak kikin wawatami rurarka ninmi. Mayjanlla paypak shutipi krikkunata. Tukuymi krinalla. Chay krina shimika ñukanchik ari ninatami rimakun. Kanpak kawsaytami Cristoman kunkapak ari ninki. Kunantakmi kankunapak kawsay mushuyaypakta rurachun nigrini. Kunan mana charishkatami hapina tukugrinkichik. Kutinka mana kayta uyay tukunkiman. Kunantak hatarishpa shamuy. Yuyari, kanpi kakpipish, imashina kakpipish Dioska juyanmi. Jesusmi kanta kayakun. Jesuska kishpichikmi, Mandajmi nishpa ñucanchij shimihuan huillashpa, Dios paita causachishcata shungupi crishpaca, quishpirishunmi. Tucui paita crijcunataca, Diospaj huahuacunatami rurarca. Paipi crijcunata, crinallami. Crinaca, paipaj tucunami. Cambaj causaitamari, shungumanta paiman cuna tucungui. Shamuichij, maipi uyacushpapish jatari, kikin maipi cashcapi. Imamantataj kay ñawpajman shamuchun nini? Jesuspish tucuicuna ricucunpimari ñucanchijmanta huañurca. Paimi nirca, shujcunaman cancuna mana ñucamanta huillajpica, ñucapish jahua pacha ñuca Yayapaj ñawpajpica, cancunamanta mana huillashachu nircami. Tucuicunapaj ñawpajpimi paipaj tucungui. Jatun Dios, ima alli cashcatatajmi yachasha nini nicunguimi. Jatari, shamui, Diosta mañai, juyashca uyaj, can maipi cashpapish, caita rurai tucunguimi. Canca mana achca tiempota charinguichu. Maipi huiñai huiñaita causagrinataca cunanmi agllana cangui. Cunanmi cambaj crinataca Cristopi churachun mañani, cashnami mañai tucungui. Juyashca jahua pacha Yaya, ñucaca shuj juchayuj cashcatami rijsirini. Shinapish perdonachunmi mañapani. Crinimi ñuca juchamanta Jesús huañushcata, shinallataj causarishcata. Ñuca juchacunamantami caruyani, ñuca juchacunamanta arrepentirinimi. Ñuca shungumanpish, causaimanpish yaicuchunmi convidani. Canpi crinatami munani. Shinallataj ñucata mandajpish, quishpichijpish cachunmi catisha nini. Jesuspaj shutipi chashna cachun. Uyashkanguimi yuyari. Ashtawan yachangapajca killkay. Correo electrónico misionchasqui@gmail.com. Yuyari, shungupi Cristota charishpaca Tucuitami charingui. Pai illajca imata mana charinguichu.